Y el pueblo de Dios dice, It's a joy to be here. qué gozo estar aquí en este lugar esta noche. I am so impressed. Estoy tan impresionado con ustedes. Somebody walked several miles Algunos de ustedes hasta caminan muchos kilómetros because you love the Lord. porque aman al Señor. No greater thing have I ever seen in my life No había cosa mayor, cosa más grande que yo he visto en mi vida than Christ dying on the cross. que Cristo muriendo en la cruz. Is it okay if I preach to you tonight? ¿Está bien si predico esta noche? All right. Bueno, Get your Bible. entonces toma tu Biblia Philippians en Filipenses chapter 2, capítulo 2, verse number 6. versículo 6. After you find the place, say amen. Y luego que usted lo encuentre, diga amén. Amen. Chapter 2, verse 6. Capítulo 2, versículo 6. Here. Who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant. And he was made in the likeness of man. And being found in fashion as a man, he humbled himself, and became obedient unto death, even the death of the cross. Wherefore God also hath highly exalted him, and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee shall bow, and things of heaven, and things in earth, and things under the heaven, and that every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Dice la palabra, el cual siendo en forma de Dios, no estimó al ser igual a Dios como cosa a que aferrarse, sino que se despojó a sí mismo, tomando forma de siervo, hecho semejante a los hombres, y estando en la condición de hombre, se humilló a sí mismo, haciéndose obediente hasta la muerte, y muerte de cruz, por lo cual Dios también le exaltó hasta lo sumo, y le dio un nombre que es sobre todo nombre, para que en el nombre de Jesús toda rodilla se doble de lo que están en los cielos y en la tierra y debajo de la tierra, y toda lengua confiese que Jesús es el Señor, para gloria de Dios Padre. Let us pray. Por ello, Dear gracious God, Padre de la gracia, I thank you for this grand te opportunity. doy gracias por esta gran oportunidad Never in my mind did I think que nunca había pensado yo que iba a venir en mi mente. that I have this opportunity Gracias por esta oportunidad, Señor, to preach to these de wonderful people. predicar a esta gente tan maravillosa. Tonight, may you be glorified. Esta noche seas tú glorificado, Señor. Your